Tai o jaga panda twi tongnai chini president tai chini takhuk Roben tongnai. Phaidi jaga o suno norok jotono khna khna hinwi kha khlaio. Tei kaisa saklaimung hwnkhe chwng mairok chabai chwng lena baiwi chwng 3ta, 2:30 3ta rokni simi chwng KBC o bai kwrwngwi tongnai Baptist Motha bobo borok bo miyao invite rikha, chwng kisa bazar o thangwi chwng bisingo. Rwmani bagwi ang Enonto porinai Kolosai 3 odhyayni 5ni simi 8 jora. Kok bokhorogo swijak tongo, tongmung kwcham bai tongmung kwtal. Kokthai bai bwkha muchung bai pohoro ang le himnai. Bisi kolokma lemoi tong phuru lengla thai nwng simi rwo. Tongthokmani boyani sipsoi phaikha, dubui dubui siyari kwtwi rokno kwrwngkha. Khatungmani boyale sipsoi phaikha, bisi kiphilwi Christmas talwi tabuk sokphaikha. Hambai, tai twiphangno bo hambai yapharo, tai pandao phai manjak phainai okra, kusu, bwrwi, chwrai, joto takhuk bukhuk, jotono ang haphangni hamjakma tei chibai yapharo Jisuni mung bai. Phaidi chwng tini bisi kwtalni kokno twiwi salaianw, chwng 25 December to Christmas palon khai lekha, hohom dodom khai joto jagano. Hwnkhe chwng Khristan rok tani bisi kwtalno pale. Abo twiwi kisa salaianw. Hwnkhe January. Mani joto kisa tini. Second prize chini takhuk Gopon, ang bono koyo bini second prize obono yachak phaina bagwi. Toto, kwrwi da? Tei bini logi songno koinai bwskang phaina bagwi. Obo chini sarno ang koinai. Boroni first bai third tongo song kha bo duk duk tongo khena. Panda no paikha. Chini chamung swnamjak tongo. Chwng chamung bwkhak turuk turuk khe chwng thang. Jotono no sari kaham tei bisi kwtalni chibai tei lamsogo norokno Pholani Haphar YouTube channel o. Chwng taklai amhai khlaino phai manjak phai mankha chwng Somrosora Baptist Church ni church o, taklai bisi kwtalni wngwi chwng Koilasor Town Fellowship ni wngwi kwnwi manjak phai mankha. Tabuk chwng chini panda rok pailai baikha. Panda paimani yagulo chwng mai chamani bwkhak thanglailai tonglaio. Norokno phunuknai choyaui tongdi, tamo tamo chamung borok arrange khlaikha borokni bagwi tei chwngno charinani bagwi. Abo bo jaga bo abo? Omo khe Somrosora Baptist Church. Hwnkhe tini chwng New Year ni wngnai awan bangwi. Omo hwnkhe awan bora. Omo hwnkhe kolangni khopjak. Awan belep khaijak, kuti bai. Omo hwnkhe chitri chakhwi, sipingni songjak, chini Tiprasani chamung. Obo haino hai Tiprasani chamung, laiphang bai khe tok bahan no awan duru. Mane mosla kwrwi? Mosla sara. Desi tok yang bo mo. Acha, acha, broiler ya. Omo bo desi, omo khe bahan no chwng obo mosla ri songkha mungsa no. Acha, acha. Omo sini se generally chamung, omo khe chini Tiprasani chamung. Acha. Abo bahai rok arrange khlai lekha tok rok? Omorok hwnkhe desi tok aswk kwbangma. Protiti poribaro chwng ekta khaiwi desi tok masa masa chini 2 kg, 2.5 kg, 1.5 kg omo hai khe tongo ta. Proti poribaro ekta khai rikha chwng. Je kom se kom chini bahan simi 15-20 kg phaikha. Chana no hwnma kai para amchoi gwnangwi chanai naki norok je Christian hinjaknai rok simi? Na invite rok de tong non Christian rok? Non Christian no invite rijak tongo. Acha. Borok tabuksa phaiyako. Acha. Ke borok saring jora phainai. Chwng jotono invite khaijak. Acha. Nwng hwnkha kai? Ang hwnkhe oroni members Robin Debbarma. Somrusarani. Hambai. Chwng tini oro Somrusara sokpai mankha hai se tini bisi kwtal. Oro bisi kwtalni oro Somrusara motha o chwng bok bai baksa o bisi kwtal palaina bagwi phaimani. Hwnkhe belai no oro tongthokha. Oro chamung rok podre podre chamung mwsamung rok wnglaikha. Belai khai chwng tongthoklaikha oro. Ai Kailasahar ni, Kailasahar Town Fellowship ni secretary ang. Hwnkhe ani mung Subudh Debbarma. Hwnkhe ani loge phaio Amit Debbarma. Hwnkhe chwng obo hai ta, obo i motha bai chwng sob somoi no kwrwng tonglaio. Somrusara motha chini Hasing Haphar SSA ni under ni. Motha belai motha kwrak. Motha kaham. Aroni borok belai khe poito kwrak. Kaitorno suri lobwi tonglaio. Ang asa khlaio bwskango borok abo hai khlai teibo. Kwchar mwkhai hai se. Chwng bisi kwtalo thangnai 2024 sal to motamoti kaham kwrwng khlaino par wnglaikha. Joto jamela tong phano, joto dukho kosto birman tong phano, chwng kaham kwrwng khlaino par khlailaikha. Ai bisi kwtalo bo 2025 sal bo jate chwng kaham kwrwng khai susto wngwi par wngmani bagwi tai bises khlai Kaitor bai kwrwngwi suri lobwi chwng poito kwrak khlai kwthar khlai tongmanani bagwi ang bongno koio. Hwnkhe abo hai khlaiwi Kaitor bai kwrwng tongkha khai chwng bwskango teibo aguk mannai. Okra rokno bo ang sungnai kakano, bo khe nwng khe mothani kuno daityo rok to tong, chongjak rok da? Aw, mothani kaisa ang dikon hisabe chongjak tongkha. Acha, acha, acha. Bahai rok tamo rok bahai program wngkha tinini bisi kwtalni? Tinini bisi kwtalni program to belai kaham wngkha. Kai o bisi kwtalo chini town fellowship ni chini sir bo phaijak. Bo tini oro phaiwi bobo belai kaham nukphaikha. Khe bo chini o bisi kwtalo bono tini Kaitorni kokno bo sakha, bono khupang wngkha. Bini bisingtwi khlaibo chwng Kaitorni kokrokno belai kaham khnakha. Chini sir no bo belai hambai ma rio bisi kwtalni bagwi. Lukuno tamo kok kwcharnai bisi kwtalni salo? Bisi kwtalni salo lukurokno khai tamo kok kwcharnai, chwng 2024 bo belai kaham khlaino chwng tongwi phaikha, tongthoklaikha. Tei tabuk 2025 salo bo tini 1 tarik January chwng jotono obo hai khlai teibo kaham khlai tonglainani bagwi ang lukurokno bo abono kobogo. Chwng bises khlai hai khe tamoni bagwi hai khe chini Kaitorno chwng belai kaham khlai poito khlai tongwi ma hai khe belai kaham. Ang abono lukurokno tini o kokrokno sanani belai nango. Hambai.